Nyob zoo peb cov phooj ywg hab tsoom Moob kwv mej sab hab koom kuv, rua ntu nuav yog xuv xwm kws peb thaam tawm huv nroog Ntxaib, Minnesota nyob rua teb chaws Amelikas. Nub nuav yog nub Wednesday, yog nub tim 11 ib hlis ntuj xyoo 2023. Kuv Tawm Fuab Cuav yog rov qaab tuaj tshaj xuv xwm tej yaam kws tseem ceeb rua peb sawv dlawg koom nov koom paub rua sau fuab cuav. Yog le ntawd ua ntej tshaj plawg peb lug thaam txug qhov kws nyob rua Amelikas teb chaws ntawm President Biden ib nyuag qhov teeb meem, has txug qhov kws puab tshawb tau tej yaam kws ntaub ntawv kws lub caij thaum Biden tseem ua tug VP, Vice President under Obama, nwg kuj tau zais ib co ntaub ntawv rua tom nwg lub hoob kas, kom tom qaab lug moog kag no ces puab tau moog tshawb tau nwg cov ntaub ntawv. Ib yaam le kws thaum u Trump kws peb nov txug thaum lub 8 hli ntuj kws FBI tuaj tshawb Trump lub tsev, es puab moog muab tau ib co ntaub ntawv kws Trump nqa ntawm tsev dlawb moog rua nraag lawm. No mas tam sim no kag kuj tau sib kis txug Joe Biden yog President nyob rua Amelikas teb chaws has tas nub tim 2 lub 11 hli ntuj xyoo 2022 lawm. Mas puab nyuam qhuav muab has tawm le kws nag mo xwb, vim tas, vim le caag, vim tas cov xuv xwm feem ntau puab yog Democrat, ces yog tej yaam kws yuav muaj teeb meem rua Democrat ces puab yeej tsis tshua xaav coj lug thaam na. Muab has le ntawd, vim tas lub 11 hli ntuj nub tim 2 lawm na es puab twb moog tshawb tau lawm, tab sis mas luag yeej tsis muab has tawm coj kuaj lug txug rua nag mo. No mas cov ntawv no ib co ntawv kws puab tas cov classified kws lub caij kws Biden ua Vice President ces puab muab saib lug moog kag tas twb yog muaj rua thaum xyoo 2007 lug txug rua xyoo 2020 lub caij nwg campaign ua President. Ces lub caij nwg ua Vice President lawm ces nwg cov ntaub cov ntawv kws tseem ceeb nyob huv Amelikas tej classified ces nwg tsis muab return na, nwg tsis muab xa moog rua lub National Archive puab muab khaws ca hos nwg muab nqa rua nwg moog lawm. Yog le ntawd no ces lub chaw kws nwg xauj kws nwg nyob thaum nwg ua Vice President puab ua Penn Biden Center kws nyob txuj kev kws Pennsylvania peg DC. No mas lub caij ua President no mas koj yog tug Vice President koj yuav tsum tau nyob rau peg DC hab, kom koj xauj koj chaw nyob na, ces koj tsis nyob rau huv lub tsev dlawb. Ces muab tham peb le ntawd, tug President mas txhaj le nyob huv tsev dlawb no na. No ces txhais tas lub caij ntawd Biden tau muab ib co ntaub ntawv kws yog ib co classified na ces coj moog zais hab. No ces txhais tau tas tam sim no kag teeb meem kuj tau pib muaj tuaj. Tab sis mas tam sim no kag no mas tug tuab neeg teem txim kws nyob rau Amelikas teb chaws yog General Anthony Garland, nwg yog Biden tug tuab neeg na, ces nwg kuj tsis has le caag. Nwg kuj tas nwg mam le muab qhov nuav rua tug judge nyob rau Illinois mam le saib qhov nuav. Tab sis mas tom qaab lug moog kag cov Republican puab kuj tawm suab tuaj tas puab kuj tsis txaus sab qhov nuav, es puab xaav pum cov ntaub ntawv hab, puab xaav coj lug saib make public rua yaav tom ntej, ces puab kuj yuav tso rau kws Senator Tom Cotton yog ib tug Republican nraag kws Arkansas ua tug saib cov ntaub ntawv nuav, has tas puab yuav tsum muaj kev ncaj nceeg, yuav tsis txhob ua tas yog le kws Trump kws yog cov Republican yog cov kws swb xwb, kom puab tas tsis txhob ua tej yaam kws tas txug Trump no ces puab yuav ua heev kawg, kuj txug puab no ces puab ca tsis ua, puab downplay qhov ntawd. No mas tom qaab no ces nyob rau nag mo na, nag mo nub Tuesday kws lub caij Biden tseem nyob rau nraag kws Mexico City tseem moog sib tham nraag. No mas kuj tau muaj ib tug tub tshaj xuv xwm tau nug Biden tas, has txug qhov kws nyob rau Amelikas teb chaws koj puas paub txug qhov kws tas puab tshawb tau ib co ntaub ntawv ntawm koj lub chaw kws thaum uas koj nyob, es muaj ib co ntaub ntawv kws koj muab zais rau huv lawm, es koj tsis muab nqa mus rau tom lub chaw kws puab ca, koj puas paub txug? Hab koj has li caag no ces Biden kuj ua tuj twg tuj twg, nwg kuj tas nwg paub lawm. Nwg has tas tej nuav nwg mam le kws has rau cov tuab neeg teem txim hab mam le saib xyuas rau yaav tom ntej. Nwg kuj has tas yuav tsis muaj teeb meem dab tsi txug tej nuav hab. Yog le cov nuav cov lug kws ntawm kws Biden tau has tawm tuaj. No mas txiv mus tom ntej los mas tham txug qhov kws tam sim no kag cov Republican puab kuj tau lug mus tawm suab zuj quas zug txug tas xyoo 2024 nuav puab yuav muaj kev sib tw ua president. Tab sis mas nyob le kws qub thawj coj Donald Trump kuj tau twb tso npe ua ntej tshaj plawg ntawm puab cov Republican. Mas tam sim no kuj tau nov tas tug qub Vice President Mike Pence yog Trump tug pub loo thaum ntej, zoo le kws nwg kuj yuav lug mus dlha sub raws le ntaub ntawv tau has tawm tas nyob rau lub as thiv tag nuav, nwg tau moog rau nraag kws mega church rau nraag kws sab Texas rau nraag u. No mas tom qaab ntawd nwg kuj tau lug rau ntawm kws Dallas hab, no mas tas nwg tau moog ntsib lub church hu ua First Baptist Church, ib lub puaj mega church mas lub church kws coob coob heev le kws 40 50 phav leej na. Es kuj tau ntsib tug Doctor Robert yog ib tug thawj xib fwb qha Vajtswv txuj lug. Vim tas txuj kev koj yuav mus sib tw ua nom tswv, koj tsum tau muaj yeej ntawm cov tshawj coob coob kws cov tuab neeg tshawj mas puab muab cai tawm tsis pub ua kas mws, tab sis mas vim cov tuab neeg tuaj tshawj ntawd puab muaj cai tuaj vauj rau koj na, muaj cai tuaj pov npav rau koj. Yog li ces kws qhov nuav Mike Pence thiaj tau mus saib lub tshawj nuav hab mus nrug xib fwb Robert tham txug tej yaam kws zoo li nuav mas yog ib tug tuab neeg kws mus li nuav lawm ces puab saib leej kws txuj kev nws yuav mus tham saib puab puas txhawb nqa nwg. Yog tas txhawb nqa ces nwg le kws tso npe sib tw, yog tas luas tsis txhawb nqa nwg no ces tej zag nwg mus tham tag ces nwg tso tseg hab rau qhov tas ua ntej koj yuav poob nyaj txag mus sib tw koj tsum tau mus nrug txhua txhua pab tuab neeg tham es kom luas tas luas yeej txhawb koj tag tag, cog lug tag tag ces koj le tso npe mus sib tw. Mas tom qab lub Meskas kuj tau hnov kws Governor nrog Florida yog Ron DeSantis yog ib tug Republican hab, nws kuj tau kws tawm suab tuaj has lug tuaj, hab nws kuj tau mus ncig rau tej lub tshawj rau nram qaab teb, hab tau has lug tawm rau Miami rau kws nub mo hab lug mus tham txug txuj kev has tas 2024 kev xaiv tsa nom tswv nyob rau Amelikas teb kuj lug zug ze ze lawm. Tab sis mas nws kuj tsis tau kam has lug luag tas nws yuav lug mus sib tw. Nws kuj tsuas has txug me ntsis tas lub caij nyoog nuav kuj yog caij lawm, tab sis mas nws kuj tsis tau has txug tas yog caij es kuv yuav txo txim sab mus dlha, nws tsis tau has txug na. Mas tom qab lub Meskas kuj tau hnov Donald Trump tau has tawm tuaj tas, tam sim lub kag no mas kuj tau hnov tas Trump tau tawm tas Trump kuj yog ib tug kws yuav lug mus sib tw hab Trump tau has lug tawm has tas Trump yog ib tug kws yeej muaj percent rau cov mega church. No mas nyob rau nag hmo kag nyob rau cov mega church kws puab Evangelical Church puab tau vote rau ntawm tsab xov xwm kws Palm Research tau has tawm has tas 60 percent puab tseem nyam Donald Trump hab has li ntawd na. Ho rau ntawd moog ces 30 percent puab kuj tas puab kuj nyam lwm tug lawm vim puab muab has rau cov Republican xwb ces muab tham rau peb txug qhov nuav ib qho tseem ceeb kws nyob rua teb chaws Amelikas. Es xwb mus tom ntej no ces kuv coj peb lug koom xov xwm nyob txawv teb chaws lawm kom nub nua kag no ces nyob rau Amelikas teb chaws kuj muaj me ntsis xwb. Es cas kuv coj mus saib txug le kws Russia kuj muaj kev puam tsuaj ntau pua leej tub rog tau tuag. Mas ntaub ntawv tau has le nuav tas le kws peb nub dlhau lug rua nag mo no mas nyob rau lub nroog kws Makiivka nub tuaj lawm Ukraine kws qhov chaw kws Ukraine yeej tswj, tab sis mas kuj tau swb rau Russia ua ntej kws thaum lub 5 hlis ntuj. Tam sim lub kag no ces Ukraine rov qab mus txeeb no ces txaj mus sib tua. Mas peb nub dlhau lug kag xwb no mas Russia kuj tsis has dab tsi tab sis mas muaj ib tug tub rog ntawm Russia kws nws thaij tau ib co dluab nws muab xa mus rau nws nav txiv tim teb chaws kws tim teb chaws Russia puab saib tab sis mas tom qab puab tau muab, leej twg tau muab tau muab tso tawm mus rau faim tub rog Ukraine pum. Ces raws le kws tug thawj hau rog ntawm Ukraine tau has tas, raws le kws cov ntaub ntawv hab cov dluab kws tug tub rog Russia so tas muaj txug 610 leej tub rog, es puab tab tom muab ntsaws rau lub truck cov cev tuag, es yuav muab xa mus rau puab lub teb chaws tim u. No ces no qha tas muaj 610 leej nyob rau hauv cov ntaub ntawv, ces puab muab tso tawm tuaj ces ib qho ua rau kev qaug qeb txug Russia twb tsis qha los cas tseem muaj ib qho kws xov xwm muab tso tawm los tuab neeg tseem pum, ces yog ib qho qaug qeb txug Russia txuj kev tuag 610 leej. Txiv mus tom ntej peb saib txug tas lub as thiv tom ntej xwb tub rog Ukraine ib co yuav tuaj rau Amelikas teb chaws. No mas nyob rau kws nag hmo lawm kws thawj coj Biden lub caij mus nrog teb chaws Mexico City nrog u no mus sib tham. Tab sis Pentagon kuj tau has tawm tuaj ntxiv hab kom teb chaws Ukraine tau has tawm ntxiv tuaj rau nag hmo thaum yav tsaus ntuj, raws li kws tus thawj hau rog los peb tas tus lawv tau muaj tis kws saib rau poob kas teb chaws Ukraine tau has tas lub as thiv tom ntej xwb yuav muaj txug 100 leej cov tub rog Ukraine yuav tuaj rau teb chaws Amelikas, yuav tuaj rau lub xeev Oklahoma ntawm lub khaib tub rog hu ua Fort Sill, has tas yuav tuaj kawm txug kev siv hab tua cov phom Patriot missile, yog cov kws muaj ceem hab kaub nab tham xab maim tshaj plawg nyob rau Amelikas lub neej tam sim no. Vim Amelikas npaj yuav xa cov nuav moog paab rua Ukraine rau qhov tas lub caij ntuj no los kuj tau pib yuav xaus tsaam lub caij spring tuaj, ces Russia yuav nas tsaam nyav tuaj ces Russia yeej npaj hab cuab yeej kws yuav tsis thim sai. Yog li ntawd Amelikas yuav npaj yuav muab cov phom Patriot missile nuav, tab sis ua ntej mas puab tsis tuaj kawm nyob Amelikas teb chaws tag nrho. Yog koj muab xa mus tim u, mas mus kawm tim u no ces tsaam, ces ib plag ces Russia hab yuav tua cuab luaj tuaj. Lub caij koj kawm ces koj tsis tau tau npaj tau tsiv, los koj tsis tau tau paub muab caij tsiv los yog koj tseem kawm na, ces puab tua tuaj ces koj lub rab phom cia li puag lawm los cas tawg tag. Ces ib qho safe ces Amelikas kom puab tuaj na no ces lub tom ntej yuav tuaj txug 100 leej tuaj kawm siv cov Patriot missile nuav rau ntawm Oklahoma kawm tag, ces puab li muab xa rov qab moog. Tab sis mas puab kuj tsis qha tas yuav kawm tsawg as thiv na, tsuas has li ntawd xwb. Mas tom qab lub moog kag kuj tau hnov has tas kws rab phom no na, rab phom Patriot missile no mas muaj peev xwm kws yuav tua tau kev dleb hab, txais nyooj hab, txais drone hab, hab tua tau tseem meej pem tseem yooj yim tua hab tseem tua tau sai tshaj hab nws tua tau raug tshaj li kws rab HIMARS kws tam sim no kws Russia swb ntau rau rab HIMARS. Mas ntxiv mus tom ntej kuj los tham txug qhov has tas kws tom qab na, nag hmo thaum yav lig kuj tau hnov Trudeau yog tus Prime Minister ntawm teb chaws Canada sib tham nrag Mev teb nrag nrug rua kws Mev tus thawj coj Amelikas mas Trudeau tau has le nuav tas Canada puab yuav nqeg nyaj mus yuav Amelikas cov cuab yeej kws txais nyooj puab ua National Advanced to Air Missile, mas cov txais nyooj mas yuav yuav Amelikas cov nuav. Yog yuav mas nws tsis yog yuav rua Canada, puab yuav yuav coj mus paab rua Ukraine yuav raug 500 lab nyuag dollar. Ntxiv mus tom ntej peb los tham txug teb chaws Faab Kis, peb cov Moob Faab Kis tej mej paub lawm, kom muab tham rau peb suav dlawg tau paub txug tas txuj kev kws puab yuav muab mej lub noob nyoog kws su laj su kam nce ob xyoos ntxiv. Mas raws li kws ntaub ntawv tau has tas raws li kws Elizabeth Baum yog tug Prime Minister huv Faab Kis teb chaws, vim Faab Kis mas puab muaj tug President hab puab muaj tug Prime Minister. Mas raws li kws Elizabeth Baum tau has le nuav has tas lub teb chaws Faab Kis mas thawj coj Macron, President Macron tau npaaj has tas puab yuav muab koj lub age, muab koj lub noob nyoog nce 62 xyoo mus rau 64 xyoos koj li tau noj nyaj laug, txhais tau tas nyaj hauj lwm na. Txhais tas thaum xyoo 2030 ces koj tsuas yog tas 64 xyoos koj mam li tau nyaj laug noj. Txhais tas txij li kws lub xyoo nuav moog na, ces puab muaj li peb hlis peb hlis ntxiv na. Txhais tas koj yuav tsum yog koj ua tau 62 xyoo lawm los koj ua peb lub hlis ntxiv ces koj mam retire. Yog tas puab muaj peb hlis peb hlis ntxiv na, ces txhais tas koj ua ib lub xyoo ces nce peb hlis ntxiv. Ces thaum koj ua mus txug xyoo 2030 ces txhaj nce mus ob lub xyoo rau yav tom ntej, ces nyob pem tom tau qhov nuav. No mas ntaub ntawv hais nuav tas Macron mas ib tug kws tau teeb tseg tas xyoo 2017 lub caij nws mus sib tw ua thawj coj thawj tawm zag puab elect nws lug, nws yeej tau vas phem los tas Faab Kis teb chaws yuav muab cov nyaj kws koj su noj hauj lwm ntawd nce lub hnub nyoog mam li pub koj su. No mas nyob li tam sim no kag na, no mas cov union mas puab npaaj strike, puab npaaj dws kab npuas na, has tas mas tib 19 lub ib hlis ntuj ces puab dws kab npuas nyob Faab Kis teb chaws, vim tas 80 percent ntawm cov pej xeem puab tsis txaus sab qhov kws yuav muab koj nce hnub nyoog mus ua 64 xyoos koj li mam su hauj lwm tau. No mas ntaub ntawv hais li nuav tas tam sim no kag no mas koj muaj 62 xyoos ces koj su tau lawm, tab sis mas xyoo tom ntej ces koj tsuas muaj 62 xyoos hab peb hlis na, ces xyoo tom ntej koj tsuas muaj 62 xyoos hab rau hlis ces koj mam su tau na. No ces nws mus txug xyoo 2030 ces mam li muaj 64 xyoos, thaum xyoo 2030 mas koj tsuas muaj 64 xyoos mas koj txhaj mam su tau hauj lwm. Mas ntaub ntawv hais li nuav has tas nyob li txuj cai Faab Kis na, no mas txuj cai nyob Faab Kis no mas tas thaum mus txug thaum xyoo 2027 na, no mas koj tsuas ua hauj lwm tau, txhais tas koj hauj lwm tau, koj tsuas tau ua hauj lwm 43 xyoos koj li su os. Faab Kis puab hauj lwm ntev tshaj peb na. Ho lub tam sim no kag yog koj ua 42 xyoo hauj lwm koj qhov vwj 42 xyoo koj su tau. Peb nyob Meskas teb mas koj 30 xyoo koj su lawm. Ces tas thaum koj muaj 20 xyoo na, koj ua hauj lwm no ces koj mus txug koj muaj 30 xyoo koj su tau kom koj lub age tau txug na. Teb chaws Meskas puab muaj qhov tas koj muaj npaum no xyoo koj mam su tau. Peb nyob Meskas teb mas lwm lub npaum li xav mas tsis paub kom peb lub mas koj muaj 56 xyoo ces koj mam li su tau na. Hab koj tsuas ua hauj lwm tau ntau tshaj 20 tawm xyoo mus lawm. Yog koj muaj 56 xyoo, es koj hauj lwm tau 20 xyoo ces koj su tau peb cov hauj lwm na. Peb cov hauj lwm kws pais xab nis hauj lwm, yog cov federal hauj lwm na. Ho yog tas lwm qhov kuv tsis tau ua hauj lwm dlua rau tas kuv tuaj Meskas teb txuj no kuv txuj hauj lwm thawj thawj xwb, ces kuv tsis tau mus hauj lwm yam kuv tsis paub tas puab cov policy li cas. Ces xws li kws yog muab xav li Faab Kis no mas puab hauj lwm ntev tshaj peb, tab sis nyob teb chaws Meskas no ces yeej yog tas ua 30 xyoo tab sis mas koj lub hnub nyoog yuav tsum txug puab txhaj pub koj su. No ces muab xav tias koj ua tau 42 xyoo lawm no ces puab guarantee koj cov nyaj mas koj tsum tau 85 percent koj qhov income os. Txhais tas koj tau 1000 tuaj ib hlis ces puab muab 850 rau koj no mas na. Tsis li xwb tab sis mas qhov no mas nws tsis apply rau cov ua hauj lwm rau huv tas npluaj, cov neeg zuv tuab neeg nkuaj, los yog tas cov kws ua hauj lwm rau huv public worker tej ntawd na ces cov nuav koj retire ntxuv tau na. Tab sis mas has txug txuj cai nuav mas apply rau cov ua hauj lwm thuaj pais xwb, kom tsis yog police, tsis yog rua air traffic cov saib nyooj tsaws no tej ntawd, mas tib yam no tib yam kws tas hauj lwm kws mob mob taub hau, ces txhais koj retire ntxuv zog tau na. Ok, hnub nuav kag xov xwm tseem ceeb ntau yam nyob rua huv lub nplaj teb, kuv muab xwb kuv tso mej koom kuv peb lug sib ntsib dlua nyob zoo, kuv yog Zeej Xeeb Thoj.